بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن عليا ولي الله. أشهد أن عليا حجة الله. حي على حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على حي على خير العمل. حي على خير العمل. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن عليا ولي الله أشهد أن عليا حجة الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بحول الله وقوته يقوم الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله ربي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. حول الله وقوته يقول وأقول. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. حول الله وقوته يقول وأقول.
الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده يا لطيف يا حمد لك الضيف. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. ورحمة الله وبركاته. صلوا على النبي الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنه ليس لي علم بموضع رزقي وإنما أطلبه بفترات النفس ولا قلبي فاجر في طلب البلدان وأنا فيما نطالب كالحيوان لا أدري في سهل هو أم في جبل أم في أرض أم في سماء أم في بر أم في بحر وعلى يدي من ومن قبل من ضرب عليه وأن علمه عندك وأسبابه بيدك وأنت الذي تقسمه بلطفك وتسببه برحمتك. اللهم صل على محمد وآله واجعل يا رب رزقك لي واسعا ومطلبه سهلا ومأخذه قريبا ولا تؤخذني من طلب ما لم تقدر لي فيه رزقا فإنك غني عن عذابي وأنا فقير إلى رحمتك. وصل على محمد وآله وجد على عبدك بفضلك إنك ذو فضل عظيم. Excuse me. That's good. Okay.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله أنها قال دخل علي أبي رسول الله صلى الله عليه وآله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة. فقلت عليك السلام. قال إني أجد في بدني ضعفا. فقلت له أعيذك بالله يا أبتا من الضعف. فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به. فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. فما كانت إلا ساعة وإذا بولد حسن قد أقبل. وقال السلام عليك يا أمه. وقلت وعليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي. وقال لي يا أمه إني أشم إنك رائحة طيبة كأنها راية جدي رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت نعم إن جدك تحت الكساء. فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا يا رسول الله. أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك. فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه. فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال لي يا أمه إني أشم إنك رائحة طيبة كأنها راية جدي رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء. فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا. السلام عليك يا من اختار الله. أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك. فدخل معه تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم إنك رائحة طيبة كأنها راية أخي وابن أمي رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله. أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له عليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتا يا رسول الله. أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا بنتي ويا بدعتي قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء فلما حملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وأومى بيد اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء لأهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي. يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم. أنا هرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن آذاهم ومحب لمن أحبهم. إنهم مني وأنا منهم. فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي
إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مطحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. اللهم صل على فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله. العلي لا يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله، إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبريل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. وقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وهفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. وقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. قال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم محموم إلا وفرج الله هما ولا مغموم إلا وكشف الله غما ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد. سورة الفاتحة. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء
وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعام اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعزم فيما عندك رغبته اللهم عزم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من عمل القبيح بالحسن مبدلا غيرا لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فادح من البلاء أقلته وكم من عثار وقيته وكم من مكروه دفعته وكم من ثناء جميل لست أهل له نشرته اللهم عزم بلائي وأفرط بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد آمالي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها يا سيدي فأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك دعائي سوء عملي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالحكومة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا إلهي وربي
من لي غيرك أسأله كشف ضري والنظر في أمري إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي. ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك وخالفت بعض أوامرك فلك الحجة علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك وألزمني حكمك وبلاؤك وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا أجد مرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة من رحمتك اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وثاقي يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عزمي يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي هب لي لابتداء كرمك وسالف برك بي يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد من طوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيت أو تبعد من أدنيت أو تشرد من آويت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمت وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن نطقت بتوحيدك الصادقة وبشكرك مادحا وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعة وأشارت باستغفارك مذحنا ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا رب وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكروه يسير بقاؤه قصير مدته فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف بي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين
يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولما منها أرد وأبكي لأليم العذاب والشدة أم لطول البلاء ومدتي فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهب لي يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وهب لي صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك بعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأخرجن إليك بين أهلها ضجيج الآملين ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين ولأبكين عليك بكاء الفاقدين ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفتي وذاق طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفا أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقا أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رب أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عملت به الموحدين من برك وإحسانك فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحدك وقضيت به من إخلاد معاندك فجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأنت جل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي وسيدي فأسألك
حكمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها. أنت هب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أزهرته وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر حظي من كل خير تنزله أو إحسان تفضله أو بر تنشره أو رزق تبسطه أو ذنب تغفره أو خطأ تستره يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يا من بيده ناصيتي يا عليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي في الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولا وأعمالي عندك مقبولا حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من عليه معولي يا من إليه شكوت أحوالي يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب قو على خدمتك جوارحي واشدد على العزيمة جوانحي وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرح إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في المبادرين واشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين وأجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فارده ومن كادني فقده واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك واعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وأقلني عثرتي واغفر زلتي
فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة فإليك يا رب نسبت وجهي وإليك يا رب مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني منايا ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا يا سريع الرضا يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء يا سابغ النعم يا دافع النقام يا نور المستوحشين في الظلام يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بي ما أنت أهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا. فاتحة. خواتین حضرات السلام علیکم. آج ہم مسجد علی میں ثانی زہرا جناب زینب سلام اللہ علیہ کی ولادت کی خوشی میں یہ پروگرام منعقد کر رہے ہیں جو خانہ انوار اہل بیت میں 5 جمادی الاول کو تشریف لائیں. مومنین آپ سب کو ولادت جناب زینب الکبریٰ مبارک ہو. معزز سامعین، کربلا کی جنگ میں اگر امام حسین علیہ السلام نے جنگ جیتی تو اس جنگ میں جناب زینب برابر کی شریک تھی اور اسی لیے ان کو شریکت الحسین کا خطاب دیا گیا ہے. اپنے بھائی کے اس مشن کو پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے وہ جزیرت کے قصر کو عزا خانے میں انہوں نے تبدیل کر دیا. اور آج جو ہم لا الہ الا اللہ کی آواز سن رہے ہیں یہ جناب امام حسین اور امام زینب علیہ السلام کی بدولت. اہل بیت اطہار کی محبت اور مودت کا خالق فطرت نے ہم پر لازم کر دیا ہے اور دعویدار الفت اور محبت پر فرض ہے کہ اس وہ محبت کا عملی ثبوت دیں. اور یہ پروگرام اسی عملی ثبوت کا ایک مظاہرہ ہے جس میں منقبت
اور جناب مولانا قبلہ رضوان رضوی صاحب فضائل جناب کبریٰ زینب کبریٰ کے متعلق فرمائیں گے۔ 4 مصرع پیش خدمت ہے، ملاحظہ فرمائیے۔ کم نہ تھیں زہرا سے زینب منزل توقیر میں، کم نہ تھیں زینب، کم نہ تھیں زہرا سے زینب منزل توقیر میں، اور چاند تارے جڑ دیے اسلام کی تقدیر میں، چاند تارے جڑ دیے اسلام کی تقدیر میں، اور ہر قدم تھا اللہ اللہ شان عصمت کا ثبوت، ہر قدم تھا اللہ اللہ شان عصمت کا ثبوت، اور بطنیں زہرا میں تھیں شاید چادر تطہیر میں۔ ان 4 مصروں کے ساتھ میں درخواست گزار ہوں جناب عباس صاحب سے کہ تشریف لائیں اور محمد و آل محمد صلوات۔ عید ثانیہ زہرا مبارک اور محمد و آل محمد صلوات۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ مسئلہ آج ہے درپیش اسے حل کر دے، فکر پر میری کرم اپنا مسلسل کر دے، یا علی لکھنے ہیں مشاعر تیری مدحت کے، میں نے آغاز کیا ہے تو مکمل کر دے۔ میں ولائے علی کے نشے میں رہتا ہوں، وطن سے دور ہوں پھر بھی مزے میں رہتا ہوں، حصار کھینچا ہے ناد علی کا معنی میری، جہاں بھی جاؤں اسی دائرے میں رہتا ہوں۔ یا علی جناب بی بی زہرا کی، بی بی جناب زینب کی، فردوس میں یہ حوریں نغمہ سنا رہی ہیں، فردوس میں یہ حوریں نغمہ سنا رہی ہیں، زہرا کے گھر میں زینب تشریف لا رہی ہیں، چھائی ہوئی ہے باغ عالم میں ایک مسرت، چھائی ہوئی ہے باغ عالم میں ایک مسرت، گل ہنس رہے ہیں کلیاں سب مسکرا رہی ہیں، باد صبا نے جنبش یوں ڈالیوں کو دی ہے، باد صبا نے جنبش یوں گالیوں کو دی ہے، پھولوں کو جیسے شاخیں جھولے جھلا رہی ہیں، بنت نبی کا سارا گھر یوں مہک رہا ہے، بنت نبی کا سارا گھر یوں مہک رہا ہے، خوشبوئیں جیسے باغ جنت سے آ رہی ہیں۔ شکریہ۔ وارث بنا رہی اپنا ابھی سے شاید، زینب کو اپنی چادر زہرا اڑا رہی ہیں، وارث بنا رہی اپنا ابھی سے شاید، زینب کو اپنی چادر زہرا اڑا رہی، رخ کو سنوارتی ہیں صاف ابروؤں کو کر کے، 2 آیتوں سے پوری صورت بنا رہی ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ بیٹی توحید آشنا ہو، پڑھ پڑھ کے قل ہو اللہ زہرا سنا رہی ہیں، دونوں کو پاس اپنے بلوا کے مرتضیٰ سے، حسنین کو بہن کی صورت دکھا رہی ہیں، منظور ہے قمر ہے زینب پہ کتنا پردہ، تاروں کو بھی نظر سے زہرا چھپا رہی ہیں۔ درود شریف۔ اللہم صلی علی محمد۔ ہر سو خبر ولادت زینب کی ہو گئی، ظلمت کا پھر پتہ نہ لگا ایسی کھو گئی، کیوں کر نہ جگمگانے لگے فاطمہ کا گھر، اب 2 چراغ ہو گئے ایک شمع ہو گئی، خدا نے حضرت زینب کو جب کیا پیدا تو ان کو کر دیا اوصاف والدین عطا، ذرا سے دیر میں برہم ذرا سے دیر میں چپ، جلال حیدر صفدر کا صبر زہرا کا، زینب کو بھی حیدر کی شجاعت ملتی، حسنین کی صورت سے فضیلت ملتی، زہرا نے انہیں دودھ پلایا تھا قمر، خاتون نہ ہوتی تو امامت ملتی۔ یہ افتخار میں مریم کا فخر ہوا، وفا میں فرد ہے صبر و رضا میں یکتا ہے، نبی کے گھر میں نہ زینب سا ہو سکا کوئی، بس انتہا ہے کہ زہرا کے بعد زہرا ہے ثانیہ زہرا، دربار میں قیدی جو ستم کھول رہے ہیں، ترواروں کو غصے میں عدو تول رہے ہیں، مصروف ہے خطبے میں کچھ شان سے زینب، معلوم یہ ہوتا ہے علی بول رہے ہیں، یا علی یا علی، زینب دی چشم سا ہے کون میاں مشتغین، نور نگاہ فاطمہ لخت دل شہ حنین،
بعد علی و فاطمہ سب کی رہیں یہ خیر خواہ، گھر میں حسن کے غم گسار، ان میں رن میں شرکیت الحسین، اللہم صلی. محمد و آل محمد صلوات. بہت شکر گزار ہوں عباس صاحب، آپ ہمیشہ پروگراموں کی رونق بنانے کے لیے تعاون کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کی اس عبادت کو قبول فرمائے. چند شعر پیشی خدمت ہے، ملاحظہ فرمائیے. فاطمہ کا جواب ہے زینب، فاطمہ کا جواب ہے زینب، بخدا لا جواب ہے زینب. تم نے جانا نہیں زمین والو، تم نے جانا نہیں زمین والو، دختر بو تراب ہے زینب، دختر بو تراب ہے زینب. رکھ لی دنیا میں عزت اسلام، رکھ لی دنیا میں عزت اسلام، ایسی عزت مآب ہے زینب، ایسی عزت مآب. دین حق کی بقا امام حسین، دین حق کی بقا امام حسین، اور دین حق کا شباب ہے زینب، دین حق کا شباب. خود امامت کرے سوال دعا، خود امامت کرے سوال دعا، کتنی عالی جناب ہے زینب، کتنی عالی. شام میں دیکھنا ضیا پاشی، شام میں دیکھنا ضیا پاشی، شامیوں ماہتاب ہے زینب، معاف کیجیے گا، شامیوں ماہتاب ہے زینب. ایک دل اور علم 72 کے، ایک دل اور علم 72 کے، درد غم کی کتاب ہے زینب، درد غم کی کتاب ہے زینب. بھائی کی مثل کربلا کے لیے، بھائی کی مثل کربلا کے لیے، از خدا انتخاب ہے زینب، از خدا انتخاب.
آج دربار شام میں ہے علی، آج دربار شام میں ہے علی، کر رہی یا خطاب ہے زینب، اللہ اللہ یہ سکون و وقار، اللہ اللہ یہ سکون و وقار، گرچہ پر اضطراب ہے زینب، گرچہ پر درس عزم وفا کی منزل میں، درس عزم وفا کی منزل میں ایک مکمل نصاب ہیں زینب، ایک مکمل نصاب، ماں بھی بھائی بھی باپ بھی معصوم، ماں بھی بھائی بھی باپ بھی معصوم، کتنی عصمت مآب ہے زینب، فاطمہ کا جواب ہے زینب، باخدا لا جواب ہے زینب۔ حضرت اس کے ساتھ ہی یہ منقبت کا دور ختم ہوا۔ اب میں نہایت احترام سے قبلہ و کعبہ جناب مولانا رضوان رضوی صاحب سے گزار ہوں کہ تشریف لائیں اور رونق افروز ممبر بر محمد و آل محمد صلوات۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين أبي القاسم محمد أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق وهو أصدق القائلين، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين، صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Greetings and felicitations on this auspicious occasion upon which we celebrate the prosperous birth of daughter of Amir al-Mu'mineen and Sayyidat Nisa al-Alameen, the granddaughter of Khatam al-Anbiya and sister of Imam Hassan and Imam Hussein alayhim as-salatu was-salam, Bibi Zainab salamullahi alayha Allah. Indeed, on this 5th day of month of Jumad-ul-Ula, in the 5th year after Hijrah, is when the birth of this great lady takes place. And this is the coming of the first female grandchild for the Holy Prophet, and of course the first female child for Amir al-Mu'mineen and Janab Sayyida. And right from the beginning we realized that how this concept of the birth of a daughter in such environment, right? So keep in mind
the mahal, and the environment when this birth is taking place. And I will share some thoughts regarding that. But the way that it teaches us a lesson from the very beginning of the birth of a child in the household of Rasulullah, that is something that has to be carried in our household as well. What is the first thing that is accustomed? Is to name the child. We find that usually the parents decide this ahead of time sometimes, and it is good to have a child's name ready ahead of time. But when this child is born, Amir al-Mu'mineen and Janab al-Sayyidah refrain from naming the child. And they wait for the Holy Prophet, who was traveling, to return back from his travels, so that he would be the one naming and blessing this child with a name. So that's one protocol that we must carry. If you want to follow the sunnah of Rasulullah, you want to follow the sunnah of Amir al-Mu'mineen, you want to follow the sunnah of Janab al-Sayyidah in your houses, you call yourself to be their ghulam and their kaneez, then follow their sunnah. Let this be the duty of the elders. Even if they don't name it, make sure that you consult with them. That their consultation is shamil-hal, that they are also involved in it. Now, of course, this is the household which is setting standards for us. Rasulullah comes and he says, I can take lead on Allah subhanahu wa ta'ala. This is the house where the names are also coming from Jashn-e-Ali. Allah subhanahu wa ta'ala is the one who designates the name for Janab Imam Hassan al-Mushtaba, Imam Hussein, and even Bibi Zainab salamullahi alayha, Subha Bibi Muhammad wa alihi. So she's someone whose name is chosen by Rasulullah with the instructions provided by Allah subhanahu wa ta'ala. And I will come to the point that how we can derive something graceful from this event. You know, Rasulullah's duty was to stand up against the inhiraf and the deviations that were taking place in the time. So he would stand up. And one of the ways of standing up for many of these things was leading the example from his own household. Imagine if I, of course, not putting myself in any resemblance with the Holy Prophet, not resembling anything with the Imams and their teachings, but rather sitting on their minbar, have to lead by example. That if my example is set, that when I say from this minbar gets implemented and people adopt it. Rasulullah does the same exact thing. He shows this through his own house, his own family. He begins by showing it through his own family, that this is where it's not just me who's the Nabi, it's not just me who's the Rasul, but my family also follows the same protocol. And therefore we find that when it comes to getting rid of these deviations and inhirafat, everyone is found to be on the same page. That's why you hear that famous tradition, Awwaluna Muhammad, Awsatuna Muhammad, Akhiruna Muhammad, Kulluna Muhammad. Why? The reason is not that they're literally named all of them Muhammad. Although, if you look at the first one is Muhammad Rasulullah, the middle one is Muhammad al-Baqir, the last one is Muhammad al-Mahdi. So therefore, all of them are Muhammad from that aspect, even from the naming aspect. But as far as their actions are concerned, all of them are on the same page. So from here we see that the ri'ayat and making sure that we take care of this adab, this etiquette of Islam, make sure that you use the elderly in your family when it comes to such decisions. One of the titles of Janab Zainab salamullah alayha is Afifa. I don't know why we refrain from using these names, which are either the names of Ma'asumeen and their family members or the titles. There are many titles, there are many alaqab that are given to Janab Zainab. One of the laqab, one of the titles of Bibi Zainab, it's not her name, is Afifa. Her title is Afifa. Afifa comes from Iffat. You can translate this with the word modesty or chastity. That is usually the translation of it. And when the word Afif or Iffat is mentioned, it is usually mentioned
for the women and the ladies. That's not true. It has to be also referred to males as well, men as well. But one of her name is Afifa. That's why one of her aqwal and one of her qawl is Afdalul ibadati al-ifaf. The most superior of the worships and ibadat is to be modest, is to practice this modesty and chastity. So you look at the practical example of her being Afif, Janab Zainab. Why is she given this title? Many of her titles reflect on something that happened in her life. Recall the incident when they arrive in Sham. What are they throwing at him? The dates. When the dates were being thrown and the children are hungry, what do you think they're going to do? They're going to pick it up and eat it. Janab Zainab tells them, don't eat it. Why? Sadaqah is haram upon us. They're hungry. Even then, they're saying, no, we can take that much of the hunger. Then one of the women of that city, she felt sad looking at the daughters of Rasulullah being paraded without any veils. So she brought what? She brought veils for them, chadar for them. Janab Zainab at this point did not say, oh, this is sadaqah, don't take it. She did not take it. So this is the quality of the family of Rasulullah, that in hunger, they would rather remain hungry and not eat sadaqah. But when it comes to protecting their modesty and chastity, there's no bargaining in that regard. Salawat biji Muhammad wa ali Muhammad. So while hungry, they didn't accept food, but they accepted the covering. So remember the society that she's born, the society in which the ayat of Quran say, وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنْثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ. That whenever one of them was given the news that a daughter is born in your house, what would happen? The face complexion will change. ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا. It will become dark. The complexion will become dark. What does that mean? That means it will become angry, become saddened with the news. يَتَوَارَى مِنَ الْقَوْمِ مِنْ سُوءٍ مَا بُشِّرَ بِهِ. They're trying to hide from his people about that which has been given the news of. أَيُمْسِكُهُ عَلَى هُونٍ أَمْ يُدُسُّهُ فِي التُّرَابِ. What should he do? Should he walk around amongst the people in disgrace, or should he bury this child into the ground? Right? That was the society. Quranic ayat speaks openly about it, that was the mentality of the society at that time. When the daughter's birth is announced to them, what happens? They can't even lift their faces with honor. They feel, should we walk around with disgrace, or I should go ahead and bury this daughter of mine alive? Ala sa'a ma yahkumun. How sinful is their judgment? 14 centuries ago, Quran has revealed that society which is dealing with female members of their society in such a brutal manner stands up is Islam and Quran. Says, Ala sa'a ma yahkumun. How sinful is their judgment? So Rasulullah fought with such deviations and inhirafat, and did not let the moment pass. Even when the daughter's birth is taking place in the household of Rasulullah, Islam fought against these mindsets, tried to rid this illness from the society. The ayat of Surah Takveer also highlight وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ. When that, one who was buried alive will be questioning that what was the reason that I was killed, that I was killed while I was still alive. Prophet chooses the name of Bibi Zainab as Zainab. Now this is where I want to draw this attention to you. If you pay attention to this point, that society is devaluing the late women and the daughters and showing them to be what? This man was given the news walking around in disgrace. Rasulullah, on purpose, with the command of Allah subhanahu wa ta'ala, the first daughter that is born in the household of Amir al-Mu'mineen, names her to be Zainab, which means Zaino Abin, the zinat of father, zinat-e-pedar,
the one who is considered to be the zinat, embellishment, beautification, adornment of the father. Looking at what? Look at the ayat of Quran which says yatawara, that person is, walking around alahun in shame. No, you shouldn't be walking around in shame or hiding your face from the people. Rather, you should be lifting your face up. Why? Zainab, daughter is considered to be the zinat of their fathers, and that's the name of Zainab. That's why the examples have to be set from within the family. Zainab is the name of Zainab. Zainab is, if you open it up, it's Zainab, the one who's the zinat of her father. That's the society, and this is how Rasulullah is tackling it by naming the first granddaughter to be in this way. Now, of course, when we see these sort of examples, while names have effect on personality of a human being, there's a great effect on what you're named. First of all, the child should not feel embarrassed by the name that they've been given. And then when the name is associated with ma'asumin, especially in our culture, it's already given as a means of honor to you. In fact, to the extent that riwayat mentioned that if your daughter is named Fatima, then there's special etiquettes to even the parents and the fathers, especially how should someone who's named Fatima in your house. So if you have a daughter named Fatima, you named her to be Fatima, the respect all of the ma'asumin had for Janab Fatima Zahra Salamullah Alaiha, the same way you should be treating your daughter who's named Fatima as well. Now, a person by the name Sukuni came to one of the imams, probably 6th Imam Jafar al-Sadiq alayhi salam. So this is, probably in the year, you're looking at after 150 Hijrah, because 148 is the Shahadat of 6th Imam. So, around that time, 140s maybe. This person comes to 6th Imam, and this is how many years after the wafat of Rasulullah? Over a century after the wafat of Rasulullah. The mentality is still the same. Even those who are in the inner circle of Masumin. You'd imagine that someone who's in the inner circle of Imam would have a better understanding of these things. Person walks in, his name mentioned as Sukuni, that again, face was down. Imam said, what happened? He said, my daughter was born in my house. And that was the reason for him to be sad. Imam responds in a way. He said, وَعَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا. Allah is going to provide for her rest. وَعَلَى الْأَرْشِ, the earth, or على الأرض, the earth will be bearing her weight. تِقْلُهَا. على الأرض تِقْلُهَا. Earth will be bearing her weight. Allah will be providing for her food. She will be living her life without taking life away from your number of years that you have to live. So for example, if Allah is giving you life for 70 years, she will not take life away from you. When her life is her own, when the risk is provided by Allah, when the earth is bearing her weight, then why are you worried about it? The man, Sukuni, smiled after Imam spoke to him that way. Then Imam said, what did you name her? Ma Sammaita. He said, I named her to be Fatima. Imam then said, ah. Imam 3 times said, ah, ah, ah. It was sort of like, feeling that now that you have named her Fatima, make sure that wala tadribha, that do not ever hit her, do not shun her away, and do not, sort of disrespect her, because you have named her after our Jadda Janab Fatima Zahra Salamullah. So this is the respect that is given to someone who's named Fatima. Now, you heard in the poetry that Fatima's name is Zahra. There is Sani Zahra of Fatima, right? In the form of Bibi Zainab. But Zainab is so buland and bala, she's so high that there isn't any Sani Zainab around. Salawat Biji Muhammad wa Ali Muhammad wa. So names have a very deep impact on individuals' personality. I don't know why people run after the names, because of their uniqueness. No one has ever used this name for their children, so we're going to go ahead and name our kid to be that. And, refrain from naming our kids Ali or Hassan or
Hussein or Muhammad or Fatima or Abbas, or all of these are all repetitive names. We all have these names. Why? No, names have bearing, they have impact on child's personality. Just the fact that something sounds unique, people don't even know the name's meaning. Sometimes people ask, Maulana, we travel somewhere, go to a new city or something, invited for a majlis, Maulana, meet this is my child. His name is this. This is my daughter, her name is this. And then I turn around and ask, genuinely, because even I don't know the name's meaning, what does it mean? We don't know what it means, but it sounds cool. So names are basically placed for the fact that they sound cool and no one has named it before. No, why avoid the names that have been mentioned? And even if the names are repetitive, then as I mentioned, the alqab and the titles of Ma'asumeen are enough for us to go ahead and use them. So one of the titles of Bibi Zainab I use for you is Afifa, and the reason that I provided for you. Another title for Bibi Zainab is Aqila Bani Hashim. Aqila comes from aql, intellect. That she is considered to be someone who is the intellectual of Bani Hashim. Irony. And this is also maybe the reason is to get rid of this sort of mindset. That in that society, and I think this still prevails even today, that aql is associated with men, for example. And that's why even sometimes people try to justify that's the reason there are two witnesses and one witness and all that stuff. When it comes to someone's personal and individual, success and taqwa, I'll read the ayat of Quran for you. Allah does not differentiate between men and women. This also explains further. The lady in the house is named Aqila Bani Hashim, and a man in the house is named Qamar Bani Hashim. Qamar Bani Hashim reflects on what? When someone tells you he's the moon of the Banu Hashim, that means referring to the apparent beauty. Aqil or aql, someone who's possessor of aql, refers to what? The internal beauty. Usually in the societies that we live in, even from the past up until now, and the way advertisements work these days, that beautification and beauty and qamar, this moon being moon and referred to as moon, should be associated with women. And aql should have been associated with men. But you see the opposite over here. That Janab Zainab Salamullah Alaiha reaches the point where amongst all of the Banu Hashim, she's given the name Aqila Banu Hashim, the one who's the most intellectual of them. And amongst the men, Janab Hazrat Abbas, Abul Fadl Abbas is given the title Qamar Bani Hashim. I don't know if I was able to explain the concept that I'm trying to give over here, that it should have been the other way around, the way the society has shaped us, our thinking. But Islam and Quran, and especially this household, wants to change our mentality. Salawat bi Muhammad wa ali Muhammad. So beauty usually is associated with the female, and the strength and the intellect with male. Islam breaks this stigma. No, that's not the case. Shouldn't be thinking in the same status quo. Anyone can attain any attributes, and it's not gender-based. As the ayat of Quran says, Man amila salihan min dakarin aw untha fahuwa mu'min. Whoever does righteous deed, regardless of the fact that they are dakarin aw untha, whether they're male or they're female, as long as they have iman, that's all that counts. Nothing else. Their gender does not matter as far as them attaining the higher and higher status. So one of the other alqab of Janab Zainab is Alima. And these are given as mutlaq, as absolute Alima. That is the title given to her by, in fact, the first someone who called her that is her nephew, Imam Zain al-Abidin, who called her to be Alimatu Ghayr Mu'addima. You've heard these titles. Why is he calling her to be alimatu ghayr mu'allima? The one who attained, who's alima, the one who's educated, the one who has ilm without the convention means. What are the conventional means of attaining ilm? You attend the institution, you go in front of a teacher, you learn something from them, and then you become an alim. You put someone who has some ilm in ilm deen on this member, for example, on that podium, for example.
The one who may have studied somewhere in Medina. Alim, you call them to be alim, and you call them to be ulama, for example, scholars. But someone who has attained this ilm without the conventional means is someone who belongs in the household of Amirul Mu'mineen. Alimatu ghayr mu'allima, the one and only Bibi Zainab salamullahi alayha. Another one of the titles of her is that she's Abida. And you know who is giving her this title, Abida? This can be derived from the kalam of Imam Hussein on the day of Ashura. When Imam was leaving, what did he make the wasiyah to Imam Zainab? He said, Ya ukhti la tansini fi nafilatil layl. Oh my sister, do not forget me in your nafilatul layl, in your salatul layl. From there, the title of Abida was given to Janab Zainab, because even when Imam Zainul Abidin would see her performing ibadat in the zindan of Sham, that shows her. So it shows you that how many times do we let go of ibadat? Usually whenever we are facing some sort of dire circumstances. Or even if it's not dire circumstances, we are traveling, we're on vacation, and it's very difficult to pray over here, so we'll just skip the salat, and when we get to our hotel, then we'll go ahead and pray. How loosely we try and treat this salat. How loosely we go ahead and treat this salat. The one who treats salat with this sort of, disrespect, there's a qawl of sixth Imam. I'm sure you've heard of it many times. One of the wasiyat of sixth Imam at the time of his alam-e-ihtizar, when Imam was dying, what was his wasiyat? He said, La yanalu shafa'atana man istakhaffa bis salat. Our shafa'at does not reach the person who takes salat lightly. Not the one who doesn't pray. There's not the Quran for someone who doesn't pray. Ma salakakum fi saqar. Qalu kunna lam nakum min al-musallin. What happened that you ended up in Jahannam? They would say we were not used to pray. We did not used to pray. Imam says, my shafa'at doesn't reach the one who takes salat lightly, who takes namaz lightly. And how many times have we taken the salat lightly that we disregarded? But we learned from Janab Zainab that even in Zindan Sham, when she is in the prison, she's not forgetful and neglectful of her salat. In fact, when it comes to Salatul Layl, Imam Hussein is making this request. Zainab grew in the care of 5 ma'asumeen. Just imagine someone who grows up with one ma'asum. She grew up under the tutelage and the guide of 5 ma'asumeen from Rasulullah. Janab Sayyida, Amirul Mu'mineen and Hasanain are the ones under whom Janab Zainab is being raised. A couple of events, inshallah, I'll conclude. That one day when she was young, and all her education is done in the house. Either her mother is giving her the education. The family members of this household do not attend these worldly institutions to attain knowledge. All the knowledge is given. Homeschooling was very popular back then. I guess it's not no longer popular that much. When we are, just send our kids out to schools, homeschooling was popular. Homeschooling was done. And who was teaching? Who better than the teacher himself is considered to be Amirul Mu'mineen. So when Amirul Mu'mineen was teaching her, say 1, she said 1, said 2, she refrained from saying 2. He said, why not? He said, how can the tongue which utters the oneness of Allah subhanahu wa ta'ala and calls 1 utter 2? Amirul Mu'mineen is inculcating this knowledge to her, teaching her. Look at the level, and she's only maybe a few years old at this moment, 5 or 6 years old, not more than that. The tongue which has uttered 1 is not suitable for that tongue to say 2 from it, because the oneness of Allah subhanahu wa ta'ala. And then she asked, oh Father, do you love us? And Imam said, of course. May I be sacrificed over you. In fact, 7th Imam said the same thing to his daughter. May I be ransomed over you. It's very rare that you find an Imam and Ma'asum saying such words to their daughters, who are not Ma'asum, by the way. And when Imam said, yes, of course we love you. Said, how is it possible for the heart that has the love of Allah subhanahu wa ta'ala in it to love someone else other than Allah subhanahu wa ta'ala? Of course, Amirul Mu'mineen heard this answer, he smiled and said, the love I have for my children is under the love of Allah subhanahu wa ta'ala. I love you because of Allah subhanahu wa ta'ala. So my love is basically underneath
the love that I have for Allah subhanahu wa ta'ala, and Allah commands me to make sure that I love you. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذْ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. The Prophet of Islam also said, حُبُّ الدُّنْيَا is that which cannot be combined in the heart where there's the love of Allah subhanahu wa ta'ala. He said, حُبُّ الدُّنْيا وَحُبُّ اللَّهِ لَا يَجْتَمِعَانِ فِي قَلْبٍ وَاحِدٍ. The love of the world and the love of Allah subhanahu wa ta'ala is something which cannot be combined in the same heart. But love for the children, for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, there's nothing wrong with that. Salat Bibi Muhammad wa Ali Muhammad. I'll conclude that one of the scholars by the name Sheikh Kashif al-Rifa is a big name in ilm al-fiqh and other ulum. And of course, amongst those ulama, the name Kashif al-Ghita, Ghita is the covering, and the one who can unveil the covering is him, Kashif al-Ghita. You know, the call of Amir al-Mu'mineen, you know, لو كشف الغطاء ما ازددت يقينا. If all the veils are turned, it will not increase one bit in my certainty and yaqeen. So he's named, this man is named Kashif al-Ghita, Kashif al-Ghita. That's his title. And so he was able to kashf and discover many things which are hidden from our eyes. So he wrote a poetry in the Shan of Janab Zainab. And of course, because of her life is overshadowed by the events of Karbala, leading up to Karbala and post-Karbala. Majority of the discussion about her is regarding Karbala and the role that she played, and which is vital in Sharikatul Hussain. So he wrote some poetry regarding Janab Zainab and Musibat of Janab Zainab. And then he put it away. He mentioned that after a while, when I looked back at the ash'ar that I had written, I saw that there was one line which was added to it, which by God I did not add. So he talked about the Musibat of Janab Zainab, that how she was paraded from city to city, how there was no veil on her head, and how her hands were tied to her back and neck. And tamasha, and people were watching as they were being paraded from one city to another. They were throwing things at them and all that stuff he writes in his poetry. And the main discussion was her not having the ability to, you know, protect herself from the eyes of onlookers. He said, after a while, I referred back to these pages that I had written. I found this line was added to it. Pardehaye aznur, Zainab ra farag girefte budan, ki hamun pardeha mane nigah binandigan be umi shudan. He said, while I had written that Zainab was without the parda and she was walking around with her hands tied and all that stuff, these two lines were added to it. No, they were veils of nur that were protecting Bibi Zainab, by which Allah subhanahu wa ta'ala prevented the onlooker's view to be able to directly lay eyes on the chastity and the modesty of Janab Zainab. This is called ghaibi madad. This is the madad from Allah subhanahu wa ta'ala to such individuals who protect themselves and their chastity. Allah subhanahu wa ta'ala makes sure that their chastity is not violated. From here we learn a great lesson, especially our women. Our girls can derive many lessons from the life of this great lady, that when it comes to courage, when it comes to speaking up, when it comes to standing up against, shouldn't be that, okay, men should go ahead and do this. It's their duty that they should be the ones standing up. No, if you want to be the follower of Bibi Zainab, keeping your modesty and your chastity in perspective and intact, you can still become that role model, which Islam is looking for, whether it's a male or female. Man amila salihan min dhakarin aw untha fahuwa mu'minun. Regardless of the fact that who is this person, male or female, as long as they are righteous and they have iman. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to give us the tawfiq and ability to follow the commands and the teachings and the lifestyle and learn and adopt the lifestyle of Bibi Zainab salamullahi alayha. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to give us the tawfiq to follow some of these words of wisdom that we have learned from the kalam of Bibi Zainab salamullahi alayha. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to provide the protection to our ladies and our women and their modesty
for the sake of Bibi Zainab Salamullahi Alaiha. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to hasten the zuhur of our way to Imam. Make us amongst the helpers and the soldiers of Imam. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alameen. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Raja ziarah. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله. السلام عليك يا وارث نوح نبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كريم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين عليه السلام ولي الله. السلام عليك يا ابن محمد المصطفى. السلام عليك يا ابن علي المرتضى. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء. السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموزور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأسباب الشامخة والأرحام المطهرة. لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها. وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين. وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي. وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبي بكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي. وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن نبي الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد. السلام عليك أيها الشهيد. السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباءه. السلام عليكم يا أصفياء الله وأوداءه. السلام عليكم يا أنصار دين الله. السلام عليكم يا أنصار رسول الله. السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين. السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدتي نساء العالمين. السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الزكي الناصح. السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله. بأبي أنتم وأمي طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما. فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم.
السلام عليك يا أبا الفضل العباس بن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم بدين الله وأحوطهم على الإسلام. أشهد لقد نصحت لله ولرسوله ولأخيك فنعم الأخ المواسي. فلعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة استحلت منك المحارم وانتهكت حرمة الإسلام. فنعم الصابر المجاهد المحامي الناصر والأخ الدافع عن أخيه المجيب إلى طاعة ربه الراغب فيما زهد فيه غيره من الثواب الجزيل والثناء الجميل. والحق الله بدرجة آبائك في جنات النعيم. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولى وابن مولى. السلام عليك يا غريب الغرباء. السلطان أبو الحسن علي بن موسى الرضا، كن شفيعنا وشفيع والدينا في يوم الجزاء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا كعبة الإيمان. السلام عليك يا إمامنا وإمام الإنس والجان. عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك وجعلنا من أنصارك وأعوانك وتحت لوائك. السلام عليكم يا أهل بيت النبوة جميعا ورحمة الله وبركاته.